Riza ağa, aytñız özü, familiya, imya, Emirov otçestvo. Riza. Emirov Riza Kadirovich, to есть одну минуточку. Bizde ayta ediler, Emirov degen şey yoq edi. Şimdi bir daqqa, bir daqqa. Mamutcan. Emir oğlu dediler. Emir oğlu. Onıñ içün menim familiyam Emir oğlu. A otçestvo babamnıñ babası Qadir edi. A vı v kakom etom rodilis sele? A? V kakom sele rodilis? Sele, oy, u menya oçün bolşoy Nu vı govorili Cumaylâq. Cumaylâq, Cumaylâq. Larendorfskiy, Curçinskiy rayon, Pervomayskiy Da. Mana şimdi bu Curçını Curçı dep yazar. Nu eto şas ne vajno, eto şas ne vajno. A, ladno. Vı rodilis Anladım. 1930 Tridsâtım. Tridsâtım. Da. Kakogo mesyaca? Semnadtsıye oktâbrâ. Vot segodnâ Mamut ağa hotel s vami poobşâtsâ na temı vot to, çto vı pomnite v Krımu bylo, da? Кухня наша крымско-татарская. И вот он сказал, что вы знаете конскую колбасу, как делать. Нет, нет. Не знаю. Я, нет, сейчас скажу я, хоть у вас время ограничено. Да. Бьемся. Я должен, нет, потом э, Да. время пройдет. Э, Bizim baba, babamız uzatmam o yaqa. On, e, 14 yıl çalıştı e, Zincirli medresede oca olup çalıştı Kanadan. Onıñ içün musulmanda at eti aşamaq olmaz diyeler. Onıñ içün biz at eti qullanmadıq. Kerat degen söz bar, kerat. To est, ne günah, a vot жалость kakoy. At insan kibi işlegen ayvan. Onıñ içün o ayvannıñ etini aşamaq günahtır degen bir sözü bar edi. Onıñ içün, amma qazı sözü bilem. Qazı, bu kolbas. Qazı deyediler. Begim keregi bir şaqa ile aytqanlarım, bir qoñuş, köydeşimiz üç dane adam qoşulıp at soydılar. Endi olar qazı yapqanlar, ocaqnıñ içinde kaptit eteler. Понимаете, ocaqnıñ içinde. Tandır degeni mına böyle, onıñ, ya ne znayü, ya daje etnografiskiy muzeyde predlagал ya, esli est u vas vo dvore uçastok, nebolşoy uçastok, s dvuh komnat ya sdelayu krımskiy, tatarskiy starıy domik. Ya gotov был eto delat. Sobasını, ocağını, tandırını, episini körsetem. A vot kak ego obyasnit vam seyças? Kerpiç, jjonıy kerpiç, skajım, semdesât na semdesât gde-to, prâmo na zemle, a podkopal nemnojko, tuda pesok snaçala, a potom etot kerpiç rovnenko slojili, Vot anda yaqıp, anda qazan tübüne tandır ötmegi deyik. Mına şu tandır sayıla edi bizge, mına bu stolnıñ üstünde. Yaqasıñ ateşni, o yahşı qıza, tezek, osnovnom, çölde odun yoq, tezek yaqaydık. Soñ onı amma bir taqtı bar, qalaq deyildi oña, süredik bu külni, tam qortura ateş. Soñ süpürgeni süpürip, tekrar un sepip baqaydılar, normal nagrelsa ili net. Esli normal nagrelsa, znaçit testo uje gotoviy testo položili, qazanom zakrıvayut, naverhu eto qazan bıvayet obязательно vot takoy teşeler spetsialno. Dırıçka. Da, dırku, şob pot tam ne zadержался. Ottudava, nu, üstüne bir teneke taşlaydılar i ateşni qapata ediler. Ognöm zasıpali. Da, da. 40 daqqa, 45 daqqa, 50 daqqa. Podожdite. Mına. Вот казан на Да. положили на хлеб. Да. Здесь дырка. Здесь дырка. А тенеке закрывает Ну, просто дырку? тенеке taşaylar, Зачем чтобы тенеке? огонь туда не падал. В эту дырку, чтобы огонь. Да, чтобы не Потом падал. вот это всё. Прикрывают его, а дышать там место есть, щели остаются там. А и огонь со всех сторон снова на Да, этот казан. И до верху. На этот казан до верха все. Да, до верху. Ana öylesi bu da yediler tandır ötmegi. Не, я не буду. Tandır ötmegi. Bu da yedik tandır ötmegi buğa. Значит, тандыр это просто Да, кирпичом типа очага, и все. ровно Без крыши. сложили, да, один ряд и всего. Даже один ряд. Да. Вообще. Ну, это просто надо очаг. подкопать сначала Ну, песок. просто очаг. получается. Потом, чтобы сырость не поступала э, до этого кирпича, до тандыра. Б- э, Тогда греться будет плохо. В один ряд, да? И Да. всё. Комната, она, Но он кирпич- круглый делается, да? Или Не, квадратный? квадратный просто. Mında ocaq ola. Вот, скажем, вот она. Вот стол. Здесь ocaq qapalı töpesi, дымоход идет широкий. Это, А mında ateş yaqalar. значит, кирпич. Ну, это На песке очень просто, понимаете? Один ряд. А сверху уже дымоход. Это внутри дома было? Вот такой ширину дымоход. Из камня выложенный? До да? самого верха. Из камня выложенный? Да. Значит, бревно было, это в углу. Почему? Потому что evin içinde еще soba была. Soba yasa edik. Я вот Полтора на полтора. пока, и высота. пока до соба не будем добираться, давайте с этим закончим. Ага. В доме, где это было? Я вот когда был в Озенбаше, я видел такой, значит, э, там в углу вот так было бревно, и от него шел дымоход. В углу дома, Ну, в углу дома, вот на такой высоте было большое бревно, где шел дымоход, и там уже крючок, здесь очаг был снизу. Это где находилось? совсем другой Это, да, устройство. да. Другое. Это где находился? Вот я тандыр нарисовал. Он в доме находился или на улице находился? Ну, как вам объяснить? В доме или на улице? Как объяснить? доме? В доме, я и спрашиваю, в доме. В доме, Я и пишу, да. в доме. В доме. В Вот каком скажем, месте? да. Подожди, Да, не я спешите. слушаю, слушаю. Если время есть... Слушаю, слушаю. Вот вход в дом, вход. Дверь из двух комнат. Birincisi kirgen vaqıtta ayatta edi. Коридор. А знаете, что такое ayat? Коридор, да? Нет. Тоже как комната. Ну, из нее И дверь, в сторону. Все. Две, две комнаты, вот комнаты, две комнаты, обыкновенные комнаты. А первый, когда с улицы заходишь, это называется ayat. Потом спальный. Ayat это мы тоже бегом, надо обратить внимание. А, во, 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 во. Вот. А tandır вот здесь вот делали, у- в углу. Вот тут, в спальне? Да. В спальне. Нет. Вот тут. Ayatta. В Да. ayate, вот здесь в углу. Да. Вот тут вот. Вот, вот так он расположен был, да? И дымоход отсюда шел вверх. Вверх. Он квадратный был или угловой? Вы торопитесь, поэтому я не могу Нет, вам объяснить. я не тороплю. Вы рассказываете. Вы рассказываете. Berme. Berme kağıdını. Чертить умею или нет, не знаю. У нас э, слово tandır тоже было разве? Может, у нас по-другому называли? Сейчас, сейчас, сейчас. Я просто начерчу. Вот средняя стена. Да. Вход здесь, скажем так. Ну да. Ладно? А сюда вход вот здесь вот. Ну да. Нет, не здесь, вот у- к углу ближе. Ближе к углу. Потому что крыша двухскатный. Хоть низкий, Ну, двухскатный. но двухскатный. Поэтому это из-за того, чтобы дымоход вышел в самом высоком месте. Вот поэтому дымоход сделали, делали вот в середине, tandır. Mında ocaq дымоход. Но это строить надо пока. Вот так объяснить вам тяжело, потому что не. Не видишь э, его, представить даже невозможно. А, поэтому вот дымоход вот здесь вот, а ayattan mında комната в спальне вот к углу ближе. Вот здесь вот. A onıñ içün tandırnı mında ortağa yasa, bir tarafta. Eki tarafqa keçmey, bir tarafta. A bu yaqta soba ola, balaban soba, poltora na poltora. И высота полтора soba. Здесь есть крышка вот такой вот. Понимаешь? Оттуда солому топили. Подождите, soba там было... Да, соломы там топили. Soba это Один раз на, затопишь в сутки один раз. До второй э, дня тепло, тепло прямо. Да, да. Soba какая? Внутри был вот такой вот... Да, квадратный такой. А, квадрат. Из камней строили. Квадратный из камня просто. Да, и кам... дымоход. Его натопили, Да, нагрели, да. и он греет дом. Да. Дом весь из самана, теплый, да. И... И, а зимой, когда э, soba топили, хлеб ложили туда, там пекли. После того, Специально после так того, как она Очaq сгорела, длинный. после И того, когда они tavağa ötmek qoyıp yediler anda içi, там пекла. после того, как прогорело. всё. Да, обязательно. Ну, понятно. Ну, приблизительно вы поймете. А, а летом, а летом, человек. а летом в тандыре тоже в доме пекли. Да. Внутри дома. Не жарко было? Biz e, bir okno ayatta, ayatta, постоянно açıq, kündüz. Kündüz, постоянно. Не жарко было, значит. Да. А зимой не надо открывать, и Зимой жарко это не тепло будет. было, да. А летом топи- там же очень... Ну, значит, два дымохода получается. Там на- почему? У soba один дымоход? Знаешь, sobanı top, топишь, да? Полтора метра высота. Там, а, где кончается, вот в этой стене, через, э, че- э, на высоте soba, там дымо- э, вот такой дырка оставляют. К дымоходу выходит. От этой стены к дымоходу выходит сюда дым. И дымоход наверх. Значит, от, от тандыра дым идет свободно, а потом Да, идет туда, да. в эту дырку, а над тандыром нет дымохода. Нет, нет. Над Он тандыром сам- дымоход он сам идет. туда. А, Над идет. тандыром дымоход, а sobadan, наоборот, в эту сторону пробивается. В этот дымоход, Дым да. ту- оттуда и в дымоход Ну, уходит. общий, один общий, Да. и соединяется в стенке. В стенке соединяется или снаружи? Кого? Ну, дымоходы. Внутри стены, да, они? Нет, там, Снаружи. знаете, прилегает она к стенке. Прилегает. Это дымоход, да, прилегает к Из стенке. кирпича. Потому что здесь тоже кладка делают, потом они э, как бы э, как бы арочки собирают потихоньку, и э, это полтора метра ширина очень, э, тандыр, а здесь уж сужается и где-то полметра на полметра дымоход уходит вверх. Ну, в дымоход два отверстия. Заслонки были какие-то закрывающие там? Нет? Внутри? Не, не было. Потому что Не было. я знаю, что если там где-то сбоку плохая тяга будет, если Ну, у вас, видите, если был бы у вас еще время такое, даже нарисовать можно это просто. Вы Ну, специальность у вас такой еще. А, есть, пройдем немножко, хочется э, другое, о другом. А, песня есть такой. Alçaq evniñ töpesin borlamañız allay, Men ğaripni noğay dep qorlamañız allay. Почему borlamañız? Borla есть, это кустарник растение. А крышу мажут. Каждой осенью мажут глиной. Если куста, э, семена от этого borla, от кустарника borla попадет, у них корень, э, стебель очень крепкий бывает, и корень моментально там прорастает вниз, и. Крыша начинает течь. Весной прорастает, да? A, onıñ içün evniñ töpesini borlamañız degen onıñ içün, glina, ştob borla ne popal. A ya dumал, bor eto, eto. Borla, borla. Borla, da. Borla. Ya dumал, Eto kustlar, şimdi de bar olar. Mında da bar. A što za rastение eto, borla? Такие растения, такой кустарник, да? Скажем, коричневый, желтый, красный, разные такие ягодки на нем растет. Bizler onı даже aşay edik bizler. A, nu eto paslен, naverno. Ne znayu po-russki kak. Paslен, naverno. Borla nazывали мы его. Vot onıñ içün alçaq evniñ töpesini borlamañız. Saqt olmaq kerek edi, şob borla tüşse, prorastayet i dojd idet, kogda teçet, ili sneg tayit, sneg tayit, тоже probivaet. Nu, v osnovnom byli ne çerepicnye krışi, a glinânıye, glinânıye krışi byli. Da, glinânıye. V osnovnom glina, da. Byli. Vot u nas, naprimer, krışa byla u nas çerepicnıy, potomu çto gde-to barlıqlı, uroven jizni vışı nemnogo bylo, Nu da, poetomu, naverno, çut-çut bogaçe byli, da. Eti lüdi çerepicnıye, a osnovnom glinânıy krışa, osnovnom. Vot hleb, kakiye vidı hleba byli? Pite bylo, da? Ötmek ili ötmek Pite, yeli v osnovnom. ötmek, nu, A pite na ötmek çöm, bizde na çöm pite delali? Na kamnâh, ya Na znayu. kamnâh eto ranşe delali. Osnovnom kak takogo u nas pite redko oçün delali, na skoru ruku. Vot otets dolžen idti na rabotu, bıstrenko s sobой nado brat. Tut je na skovorodke. Na skovorodke. Zatopit ogня, da, na skovorodke. Потому что hleb dolgo, da, Da. pite bıstro. Vot мы, конечно, gde-to A okolo pite çasa. eto, pite eto prosto testo raskatali Da. i tonkimi Вот так listami. вот так вот делает, Вот вот такой так толщины. круглый вот так. A hleb çem zakvaşivali? Сейчас, сейчас hmel было, при мне уже хмель было. Из хмеля делали, дрожь делали. Дрожжами, Ага, да, не катыком, дрожжи. потому что у нас традиционно катык, Да. катыком А, хлеб делали. Катыком делали. А в мое время уже я, Уже дрожжами. я знаю, катыком делали, чтоб насыщен был хлеб, чтоб крутой не был, да, сух, как сухой. A катыком мягче бывает, да? A так men vaqtında drojj sami delali. Mat moya delala sama drojji. Kipitela vot этот hmel. Kipitela hmel, Onıñ suvınen, da, ötmek, kepek, Dobavляла, aslanım, kepek. obıçno, obıçno dobavlâyut tuda otrubi. Kepek Ana, eto i otrubi. est. Otrubi. Kepek И degen мед, şu. и мед, и мед. Да, Бал. да, И оно вообще. должно скиснуть, потом его высушивали, и это было дрожжи. Знаете, меня заинтересовала один вещь, вот недавно, сегодня на дороге даже, игрушки. То есть, вот это рисунок на нашем флаге, bayrağımızdaki tamğa deymiz, da? O tamğanı men yasap reykadan yanına bir ufaq bayraqçıq qoyıp, KİPUğa eki dane berdim. BBTge eki dane berdim. Müftiyatqa eki dane berdim. Ya hoçu skazat, şto vot eto vot, şto eto, şto oznaçayet vot eto risunok? Nu, mı znayem, da. Znaete? Da. U menya vopros k vam. Vot etot hleb každый den pekli u vas doma? Ili vot ya znayu v semyi, kogda odin raz v nedelyu pekli, sem, Znaete, sem. znaete, I takoy, každый den po odnomu est takoy mysl, top, toplivo tozhe prihodilось ekonomit. Ekonomit. Da. Soverşenno verno, osobenno v Tezek. stepi. Osobenno v stepi. Poka gorâçiy, neskolko hleba pekli, odin za drugim, odin, neskolko Вот это вещь hleba. какой хороший. Da. Bizde tartma bola edi, tahta. И потом туда складывали. И на него, туда. Его закрывали хлеб или он просто стоял? Просто стоял. Просто стоял. И неделю мог стоять. Кто достает, Не- братья были не даже вот так раз отломает, покушает. да. Он не портился. Не, Долго, долго не портился. не, не 3-4. Ну, потом С кончался. расчета. Потом кончался. На 4, дня хватало. Потом опять начали. А с хлебом что ели? Вот утром вы что ели по утрам? Что, где, кто, что сделали? Ну, что делали утром? Что утром? Что делали? Вот хлеб да, Богатые люди немножко мясом обязательно. каждое утро. Да. мясо. Не, не каждое утро. Э, в- э, Лапша с фасолью, э, omaç yediler, omaç. Omaç я знаю. Да, да я знаю. Hamur, Omaç. ondan yaparlar. А Omaç. E, утром, утром omaç. Пили что? Катык, молоко, чай, что? Когда как придется. Все было. Qave. Qave это просто по привычке. Не, ну по привычке когда qave? Утром пили Знаете, qave? ну, нет. Смотри, если вам так скажу, мы в депортации были в Узбекистане, да, подожди, не спеши. У матери обе глаза закрылись через месяц, когда попали туда. Кофе нет. Потом на базаре нашли кофе. Вот 100 граммов стакан было, я помню, э, э, один стакан кофе нашли. А вот этот э, avan deymiz, avan Avan, toqmaqnı anam alğan özüne. Amma qave yapıp berdiler oña, eki kün, üç kün qave içti, közlerine tuta qaynata. Közleri açılıp ketti. А вы говорите, не по Как привычке. лекарство, да? Как наркоман olğan, Да. понимаете? Ну да. Так по утрам что, пи- что ели? Значит, хлеб был, Хлеб, могли делать omaç. не богатый стол. Если не богатые люди, что ели? Чеснок, наверное, да, с утра был. Сладкое было что-то с утра? Кого? Что? Что-нибудь сладкое ели утром, нет? Чем-то запивали, что-то пили, ну что-то ели же каждое утро? Или просто хлеб поели и вода, хлеб и побежали? Да нет. Ну, может, были за- И заготовки. чай с хлебом, и молоко с хлебом, и Молоко. э, qatıq. Qatıq, Всё молоко, было. вот с хлебом, Всё это было. основные, Всё да? было. Овощи какие-то ели, овощи? э, Овощи. С утра, допустим. Нет. Нет. Не Вот скажу. хлеб, чай, хлеб, Потому qatıq, что хлеб, молоко, да? Как в ос- такого, в какие основном. овощи есть? Утром есть. Просто, Какой овощи ну, есть? чеснок, лук есть вообще, ну, хотя бы вот такие. Чеснок есть. Э, Наша семья чеснок, Чеснок не лук ели. Так Вообще не ели. не ели. Нет. А воняло. А, Понятно. по- только поэтому. А, бедные да. ели? А бедные ели? А? Бедные ели лук, чеснок? Ели, да. Лук, вар, ж- э, как вам сказать, Жарили. пекли. Не варили, пекли. Пекли, В как? этой огне Ага, запекали лук. положишь 10, 12, там, сколько для семьи. Лук положишь, закроет уже. Через 15-20 минут она уже спеклась. Тоже tava закрывали сверху, да? Нет, просто. Просто вот как И картошку, кожура, как и картошку, всё. да? А потом, как а, картошку. А потом вытаскивали, вот эти кожуру снимали, просто хлебом ели. Хлебом ели. Это я видел. О, интересно. Вот напомнил. А как Ты когда называется слы- эта еда? А как назвал? Ну, soğan, наверное. Soğan, pişken Просто soğan. pişken soğan. да. Pişken soğan. И просто pişken soğan. Onı kördim, да, действительно. Видишь, вот уникальная совершенно вещь. Э, Когда бы мы ну, узнали такое, да? Все равно А столы... лук какой был? Уже Круглый желтый, да, лук? Или вот наш? Обыкновенный, который- вот как сейчас есть, не то сладкий. э, Нет, ну просто обыкновенно желтый, да, или белый? Да, да. Желтый. Э, Репчатый лук. Ну, Репчатый он Обычный. бывает два вида. Белый бывает и бывает желтый. Красный. Красный. Да, или как, оранжевый, как называется там. Обычно. А оранжевый. Желтый. Вот, интересный какой. А в обед что кушали? Когда что придется? Так же, да? Ну, наверное, на ужин. Нет, с чем-то меняли. Я вам скажу, вы мне даты- даете такие вопросы, Пожалуйста. подожди. Время прошло. Мне было 14 лет, когда во время депортации. В 41 году война начался. Беднота начался. Мы играем во дворе. Мать а ну-ка иди кушать. Что дадут? Я запомнил разве этого? Что-то давали кушать. Чеберек был, э, кубете был, чантер называемый. Ну, обед это хорошо. Хорошо, обед. Чебурек, кабете. Кубете. Это уже Прямо серьезнее, утром же не делали. Базлама, я Bazlamaç, да? Да. Qazanğa yağ tökip, qızdırıp, hamırın вот такой кружки, вот так, и пускают туда. Просто жарили. Жарили. Жареное. Да. Со сладким чаем, или с молоком. Это небогатые столы были. Ну ничего себе, в, жиро, да. в жире тесто пожаренное это, с молоком, с чаем не богатые. Это можно, во время войны. Это можно даже придумывать. Во время но войны. они в сельской местности. Ну неважно, но это ж сытное. Это У них сытное, были запасы. Сытное, ну, было, было, да? Да. Конечно. Теперь, а на ужин? Так же, как обед. Нет, на ужин, ужин обязательно что пекли. Обязательно. Чего пекли? Или чебурек сделают, или bazlama, или кубет сделают. Потом tava loqum называется. Как, как? Tava loqum. Tava, Tava loquma. Tava. Да, вот на это похоже. Вот. Лохум. Только мясной, там луком это. Оно из дрожжевого теста делалось? Да. Вот это я не скажу. Значит, в тава пирожки, в тава внутри пеклись, да, или жарились? Пекли. Пекли. Tavanın içine koyup pişirdiler. А Mana как, вот такой как пекли? Несколько Тоже кружок. В печке, да? В печке пекли, как хлеб, да? Не у всех печка была. Не, ну у вас как делали его? Tava loqum. Как ötmek tandırğa Так же, как вот Так же. точно так же. да. А зимой sobağa tıqasıñ da. А супы? Суп, şorbalar. Şorba в основном лапша. Там и фасоль, и картошка было, все как сейчас, скажем так. Также томат ложили. Э, Лапша с жарили, овощами, да? Жарили луком, да. Без мяса. Без мяса очень редко, наверное. С мясом. Я пишу. И с мясом, и без мяса. Если было. Да, И без. Потому что по возможности. холодильников не было, но были запасы, наверное, да, Не, соленого ну, мясо солилось, мясо каурма. Ничего, ничего. Представь себе, такой вещь. Холодильника тогда нету. Ну, я знаю. Qoy soyayım, et tutayım demek где ложить? Где держать? Ну, солить. А? Солить. Мясо солили. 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 Каурма делали, жиром заливали. Хахач. Хахач делали. Qoşqulaq были такие гончарные savutlar bar edi. Так, Qoşqulaq. сосуд. Onı yerge Qoş. kömip, onı Qoşqulaq. Закапывали в землю. в землю, крышка. Там как холодильник держали его. Дольше можно было держать, поэтому. А qoşqulaq он с ручками или без ручек был? И как там. С двумя ручками. Большие вот такие вот, да. Onıñ içün qoşqulaq deyler. А какой размер его был? Ну, где-то, где-то вот такой, 50 вот, где-то сантиметров. 60 сантиметров. 60, а диаметр? Диаметр вот такой вот. Высота. Диаметр. Тоже, наверное, 60. Пузатый. Это что, для мяса, да? А крышка вот, вот такой вот э, сужается. А, с- э, Да, горло, крышка горло, сужается. горло узкое, Горло, да. э, примерно 15 Да, сантиметров. да, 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 примерно так. Туда, чтобы можно вложить и брать оттуда А что там держали? Мясо держали? Мясо. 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 Ну, кое-что возьмете отсюда, наверное, сами тоже немножко сообразите. Очень интересная, знаешь, была информация, я не помню кто чего, но это лет 10 больше назад. Вот эти сосуды есть же вот с острым концом, да? Никто же до сих пор не знает, для чего они, как их вообще хранили, как ставили, да? И одна женщина сказала, что в них красили, вот в Керчи, что в них... Не, не, Можно я докончу? Как называется это вот эмаль какой-то, красили эмаль внутри. Нет, я не об этом говорю. А. Я, это вы говорите, что оно было глазурованное. М, Что это такое? Глазурованный был этот хашкулак. А чтобы тепло сохранялось и было, втыкали в навоз. И навоз сам по себе, э, он тепло же, это самое, он же преет, гниет, значит, Для и вина, вырабатывает. Или для чего вы это делаете? Вот которые мы, с- вот эти амфоры греческие, да, форма. Никто же не может, по-моему, до сих пор объяснить, почему такая неудобная форма, как его возить, как его хранить. А оказалось, что там, значит, э, в Керчи, в них красили. И чтобы была температура, его в навоз втыкали, значит, то есть он нормально. Для того, чтобы в такую массу воткнуть, он удобный, да, именно в навоз втыкалось, и там оно э, сохраняло те- э, температуру давало, и красили ткани, допустим. Понимаешь? Это очень интересный какой-то поворот, да, вот этого. Вот. А здесь интересно, что его в землю закапывали. Он глазурованный сосуд. Я по- посмотрю по рустемовским этим спискам, он же составлял эту посуду. Очень У интересно. нас чана говорили на эти глиняные. Вот, как их называют? Сосуды. Сосуды. Может, отсюда слово чан русское происходит. Интересно м, было очень много, е- есть. Интересно, очень много. Но никто не хочет брать. Скажите, а бузу делали? Буза, буза, махсума. Да, а, нет, махсума. нет, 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 Не нет. делали у вас? Наша семья особенно, мы религиозная семья были. Буза, когда свежая, в ней нет алкоголя никакого. Это на пятый день только появляется его. Омар Хайям что пишет? Смогу я объяснить? Нет, что? Эй, Сарварели, куда он Сарварели? Taze may arın aşı, ha, taze may vino. Öyle. A niçin aşıgan ayran aram diye. Чё? Aşıgan ayran, ayran это вот буза зайтхану. Нет, айран это Айран я знаю. а, Из кобыльего Через молока. оператор. Через оператор м, это молоко прос- или айран, когда масло. А, подождите, айран это Ondan çıkan кисломолочный. su var, ayran diyor ona. Niçin o a, ta, e, neme, e, o açı, ekşi öz özüne. Да. Buza, siz aytayınız, mesela, Нет, ну буза как это водка. другое. Нет, не, не, не. Все равно olar uşi aram sayılır. Это совершенно разные продукты. Бузу, махсуму делали из пшена. Tüyden yasalğan. Neden? Tüy, tüy. Tüy bilir. Ha tüy da. Tüyden yasalğan e, içimlik. Буза, махсума. А то, что вы говорите айран, это кисломолочный продукт. Основной. Нет, это он пишет, э, Омар Хайям пишет, ayran dep yaza. Может, он что-то другое там подразумевает. Ne а, Со- э, Совет hükümetine атеисты, его же алкашом назвали. Писали, он был алкоголиком. Мне Ага, был. рассказывали румынские татары, что вот сами румынские татары конину не едят. Но у них есть там отдельно ногайлар, которые до сих пор Да, конину кушают. ели. Я же говорю, вот у нас в деревне три человека собрались, купили лошади, зарезали. Делали колбасу. Это, Коптили. а, да. Но вы ели эту Хазы колбасу? делали. Я пробовал. Да? Именно в У них, Крыму, да? а- а- у этого человека, я сейчас Seytabbas adı, bizden, menden çut ya, три года, наверное, и еще младше. Мы уже подростки, он младше нас. Его отец там коптил. Он кушает, а нам тоже хочется, мы же пацаны. И дразнили его, albası, talbası, qurtlı, kolbası diyerek. Qurtlı, qurtlağan вроде бы. Нет, qurtı yoq, dedi. А он говорит, принеси, попробуем. Он приносил. Ну, bizde de kolbasa ayta ediler. Э, Kolbasa. Kolbasa. э, Kolbasa. Qazı, bizler Ha, endi qazı, bu qazı. в современный tilge keçkenimizde endi. Не, ну это qazı, А, это ну, старый til, а э. колбаса это современный. Вообще Колбаса. это колбаса, это Albası, старая talbası, татарская qurtlı kolbası dep eriştirir, дразнили. Ne, qurtı yoq dep bizge ketirip körsetedi, biz, bizge bir aşaymız. Вот я пробовал. В детстве это все. А рис был у вас? Рис, рис, Нет, pirinç? рис не было. Не было, да? Рис очень редко откуда-то, вот если приезжали, скажем, в Симферополь, в город какой-нибудь, села, köyden bir şeerge çıqqan vaqıtta anda tapıp ketirseler, ketirediler. А так не было. А гречка? Гречка тоже не было. Не было. Tüy, tüy в Был, основном. был, гречка был. Был. Qara boğday. Ага, да, qara boğday. А, Arış edik. Как? Arış da bar edi. Arış bar edi. Arış это Э, что такое? Arış это рожь. А, рожь от слова арыш, наверное, и происходит. От Арыш называли. Потом ове, а, овца, Что? овсяное, Овес. овец. Э, Оба, oğa, Cılap. э, да, arış, э, ovesqa bir şey deyler ama unutıp qaldım уже. Cılap. А? Cılap? Cılap. Maşallah. Cılap deyler. А, Добро, sağ oluñız. Ну, bir şey değil. хорошее. Ну, Вытянули немножко. Вы сообразительный человек, вы кое-что сами э, там Да, придумаете. не, придумывать я не Не. буду. Я не из Серьезно, той я породы. предлагал э- этнографическим музейным директору даже. Дай мне кусочек, я татарский двухкомнатный дом сделаю, все как было Ну, раньше. вы можете макет сделать. Кто- Вот макет, да. Ну, так вы сами можете дома Не, макет это такой, не. Я ж настоящий хотел две Не, ну, комнаты. настоящий, я понимаю, это трудно, но макет же легко сделать, и все будет понятно. А, Макет. Макет. Крышу снял, все посмотрел, все видно. Вот такой макет сделал. макет не Вот так небольшой. интересный, как его... э, Нет, я понимаю, что не Его интересно. топить надо, Но- собану Я грызть надо. понимаю, но по пока- макету во всяком случае можно будет потом восстановить. Это же, А если вы... это же музей. Дом, дом вам никто Это не же даст. музей. Я понимаю, вам Пока. дом построить никто не даст. А если вы сделаете макет, то Ну, я останется, хотел. останется, Я хотел. останется Чтоб знание. настоящий Потом, если показать. кто-то дом будет строить, он по вашему макету дом построит. O, e, muzeyde Şefik Hanım bilirsiniz Şefik Hanım? Abdurrahmanov. Ha? Abdurrahmanov. Yoq, o degil. Ne, bu Mamutova. А, Мамутова, да. Mamutova. O Şefik Hanımdaydı. Men oña ayttım, böyle Şefik laf et bak direktornen. Laf etti, Yuriy bir şey edi. Lap. Да, его он этот. Soñra ayttı, Это у нас брат. не- нельзя, dedi. Это- у нас места нет Ну, такой. места, конечно, нет. Sağ oluñız, Ну, я да, прошу прощения, я должен просто побежать уже три часа. Меня люди там ждут. Riza ağa, devam eteyik. Biz çoqtan siznen körüşmedik. Bir eki üç yıl keçti. Keçti ğaliba. Ee, biz siz bu vaqıt içine çoq iş yaptıñız. Men bileyim, e, çoq kere muzeyge keldiñiz, çoq kere vot, institutqa keldiñiz. Soñ nasıl e, adamlarnen, nasıl ne aqqında, ne rast keldi sizge, neni e, kördiñiz, neni yapıp oldıñız bu vaqıt içinde? Aşıqma yazmağa. Men başta хочу, men saña baştan aytmaq isteyim özümi baqışıma, yaşayışqa. Üç dane padişa bir mına böyle bir legendanı, efsaneden başlaycam. Üç dane padişa toplanalar, soñ maqtanmaz deyler. Episi ressam, to est mına hudojnikler bar üçünde, özleriniñ samıy lübimiy, znamenitıy hudojnikleri. Biri Sovet ükümeti, birisi Amerika, tak skajım, birisi Angliya ili Germaniya. Troye. Soñ olar ayttılar, davay, hudojniklerimizge birer resim bereyik, resim yapsınlar. Qaysımıznı hudojnigimiz yahşı yapar. E, yahşı. Soñ episi özüniñ hudojnigi ayta, mına polotno üç tane. Epiñiz özüñizge amerikan hudojnigi olsun, ressam olsun, angliyan olsun, e, o vaqıt Stalinni ayta ediler. Yoq, daje tsarey, naverno. Ne de olsa. Bu Amerikanen Angliyanıñ ressamları kelip polotnonı başlaylar, risovat başlayıp poçti bitireler. Amma Sovet ükümetiniñ nimesi qoyğan kak hudojnik Puşkina. Eto prosto kak bı legenda. Bu, on je gulâşçiy byl mujik, parень. O oynap cüre anda-mında. A bular endi polotnosını risovat etip bitire. Soñ bir şey ayta, Vı je dogovorились do takogo-to dnâ, mına bu şeylerni sizler risovat etip köstermek kerek ediñiz. Bu unuta. Aqiqaten men ne yapayım endi? Çapıp kele, türlü-türlü kraskağa batırıp çetkilerni başlay mazat, zamazıvay vse, raznoy kraskalar. Soñ tübde qırmızı bir poroska yapa. Episini baqqan vaqıtta otmetkalar qoyalar. Bu ekisine yahşı otmetkalar qoyalar. Ya bu ne dep soraylar bundan, Puşkinden. Böyle bir eşitken edim yaşlığımda. Eto, dey, voyna v Krımu, govorit, vsё gorit, dım, ogon, niçego ne vidno, dey. Söznen çıqa. A, bunıñ tübünden çıqa böyle lafnen, usta lafnen. Onıñ içün men aytacağım, oğlum, episini yırdım. Da, ki bu da men Fevzi Yakubovğa da kirdim, Nariman Abdulvaapovğa da kirdim, Kerimov professorımız, oğa da kirdim. Baqtım, kördim, episi bugünki künden çalışa, yaşaylar. Bugün ona stabilniy zarplatası bar, işi bar. A çto, buduşçem ne olacaq kelişimiz, bir kimseni ne volnuyet o, mına bu şey. Vot eto ya zametil oçün silno. Onı içün aytmadım brilliantnı. Ya gotov uyti voobşe ot svoyego naroda. Men canım ağıra. Bu maña bir dert, qasvet. Siz doğdıñız anadan, sağ semedni bu yaşına keldiñiz, ana-babañız yanıñızda sizge yaşlıqtan bir şeyler aytıp keldi, ögretip, laf etmege ögretti, bir şey yapmağa ögretti. Ya ögretmese, ne yapıp ögretiñ? İli men. Ya bu bizim artımızdan balalar keleyatır da. Почему, neçün biz olarnı unutamız? Bizler şimdi, bizler, sizler içün çalışmaq kerekmiz, radi vas. Sizler de o balalar içün, bizden alıp olarğa bermek, ponimayeş? Bunda ketmek kerek. Bir kimse bir şey kerekmey. Vot, bir qısqa bir şey aytayım oğlum. Millet kanallar. Anda sabalar hayır. Tı çto, duraçişsâ? Eto naşe litso, bizim yüzümiz bu. Olmaq kerek bu kanal. Sabalar hayır. Merhaba dep keçme mümkün. Sabalar hayır degen soñ Alla hayırlı etsin demek kerekmiz. Biz Allahtan istemek kerekmiz. Sabalar hayır. O, o qadar işana ki, bugün saba episi hayırlı. Откуда ты знаешь hayırlı olacaq? Yazğan soñ tolu yazmaq kerek. Riza ağa. Sabalarımız, sabañız hayır olsun, sabalar degil. Riza ağa, mende bir, nu, bir qız, Alena Soboleva, o meraqlana bizim nasıl adetler bar. Misal içün, o maña ayttı, sora qartlardan, Nasıl o bala doğa, ne kerek yapmağa, nasıl areketler kerek yapmağa, siz molla çalışasız, e, bilisiz, siziñ ne Qırımda kördiñiz, aytıñız şimdi. Ya, men yahşı doğru añlamadım, balam. Ot, misal içün, siz doğdıñız, siziñ anañız ne yaptı? 40 kün içinde, bilmem. Vopros ne to. Bala doğdı, onı nasıl doğğanın tolko akuşer может vidit, çto, ne yapa. A böyle sen belkim aytacaq olasındır, dualar yapalarmı, adını qoyalarmı, ilâhre, ilâhre, neday adlar qoymaq kerek, belkim öyle şeylerni aytmaq kerektir. E, insan, ebet. Nu, bizde var edi ebanay, e? Ebanay var edi. O balanıñ, Yardım etip. Yardım eterdi. Qabul etip ala. E. Doğğan vaqıtta. Aslında ebanay bilesiñ ne, oğlum? Ebanay. Ete, o, bizim añlaşımızğa bu, dersiñ, ebanay, to est, akuşer. Net. Baq nasıl söz bar, Çelebi. Ne bağ bar bu Çelebinen ebanaynen? Bilmeysiñ da? Ebe, ana bar. Ananıñ anası qart ana. O qartananıñ da anası ebe ana. Ebe ana. To est, bu pek bir, ne deyim, tecribeli qartana. Ne tolko doğğanda, bir ki, o hastaları ola köyde, o hastalarğa otlardan nasıl, ottan nasıl ilâc yasama biledi. Ebe sözü, ne aytayımmı, insannıñ ağırlığını yengilletmek. Ebe. Ebin tapa. Mına, keldiñiz maña, kerek. Siz maña keldiñiz, Riza Pionerge barıp keleyik de, toqta oğlum, deyim, men a bu işni yapayım, bir ebin tapayım, to est, qolaylatayım, soñ taşlap ketmem mümkün, şimdi taşlap olamayım. Bir ebin tap, yolğa qoymaq kerek işni, soñ men ketsem de, qaytıp kelsem, uje bilem, dalşe çto delat. Onıñ içün ebe sözü hastalığını qolaylaştırmaq, ebe ana. Ana o ebe ana yavaş-yavaş añlaşılıp ketti, ebanay. A bizde Uluözen köyünde olar qartanağa aytilar ibe. Ana şu da ebe. İbe. Ne içün ebe? Men sizge aytacağım bar daa dalşe. Şimdi biz aytamız, bir Celâl Çelebi bar, pisatel. Biz barğan edik. E. Ondan bir kün soradım, Celâl bey, ne içün seniñ familiyañ Çelebi dep soradım. O bir qabile dedi. Özü bilmey ne olğanını. Evliya Çelebi, znamenitый putешествник, da? Evliya Çelebi. Şimdi Kazanda aytalar, Çelyabinsk, gorod Çelyabinsk, olar aytalar, Çelebi ülkesi. Видишь как? У меня сразу появилась мысль, неужели bu Evliya Çelebiniñ qabiri andadır? Şonı soraştırıp bilmege. Откуда знаешь? Есть доказательства, где qabiri? Mogila его. A bu Çelebi sözü nedir bu? A? Nedir bu sözü, Çelebi? Ebe, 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 qolunda o putешественник, видишь, toqta, aşıqma. Bütün çöllerniñ, dağlarnı bütün izuçil on, znает, znание takoy. Ebe sözü. Çöl ibesi, e? Öyle? Mujçina bar, çöl ebesi, çöl ebesi. Jenşina есть, prosto ebe ana, ebe ana. Çöl ebe i ebe ana, ekisi bir sözünden kele. Ekisi bir söznen yaratıla oğlum. Onıñ içün çöl ebesi bütün tarlalarnı, on daje znает, na kakoy zemle çto rastet. On oçün opıtnıy, vot, onıñ içün evliya dediler. Çelebi, Evliya Çelebi dediler. O, o qadar bir opıtnıy insan olğan, olar, onıñ içün baylar talaşqanlar. Özüniñ bir vaqtında hanlar. Ana, onıñ içün Çelebi ili ebe ana. Bir sözde. Añlaşıldı. Sağ oluñız, Riza ağa. Men isteyim sorama, ot bala, znaçit, doğğan soñ. Bala doğdı. 40 kün anası balanen çıqmay evden, e? O doğru. Amma sen nasıl eşittiñ, neçün olmay? Aytıñız, neçün? Yoq, bilesiñ, eşittiñ bir türlü bir variant. Ananı, balanı 40 küngece çıqarmağa olmay eken. Ne eken? Nazar tiyecek balağa. A, mında balanı degil de, ananı qırqından çıqarmaq kerek ola. Çünki, mına, predstav sebe, Girey, mında baq, ana ağır ayaqlı olğan vaqıtta yanaq yüzünden soluldı, azdı, qursaq çıqtı, bir olmaycaq bir oşağan bir qadınğa oşap qaldı. Yük taşıy da. Doquz ay taşımaq qolaymı? Endi ana doğurdı, doğurdı. Boşaldı, endi aşını da güzel aşap başladı, endi yanaçıqları toldı, özüniñ sıfatını aldı. Onıñ içün onı şimdi onıñ alışlar, onı able bir olmaycaq qadın kibi kördiler. Amma doğurğan soñ körseñiz, amma köz uracaq. Nazar, anağa tiye, balağa degil. Onıñ içün bala, anağa 40 küngece çıqma olmay. Yavaş-yavaş qoñşular körsin, özü çıqar ev ögüne bir qoñşular, ana öyle halqnıñ közüni alıştırmağa. A köz degen şey bar. Eto deystvitelno suşествует takoy urum insanğa. Ana onıñ içün ananı çıqarar qırqından. Balanı, balanı adını üç künden soñ adını qoymaq mümkün. Üç künden soñ. Qoluna tutmağa mümkün olsa, oraq balanı qındaqlap adını qoymaq mümkün. Çünki öyle bir aytım bar, bala dersiñ aşqır eken adı qoyulğancız. Ekinci taraftan, Girey. İmya для ребенка очень много что значит. Вроде вот имя, да, ad, adın qoydıñ. Ну, какая разница? İvan qoydıñmı, Yahya qoydıñmı, İdris qoydıñmı, какая разница, лишь бы adı. Onıñ içün aytqanlar, Qazaqlar Как тебя зовут? А, назови, как хочешь, только горшком не зови. Öyle bir şaqanen. Balağa ad qoydıq, misal, predstav sebe, bala daa yaş, keldi 12, 13 yaşına qızçıq. Endi o özüniñ podrujkalarınıñ arasında özüniñ familiyası, adı, nu, qoydılar kakoy-to vot sovremennoy kakoy-to, ona uje načinayet gorditsa svoim imenem. I eto qız, bu qız bozula. Da, u nih gor, u neye nad svoimi podrujkami imya takoy interesnoy, sovremennoy ili inostrannoy. Ana böyle fikirler insannı, balanı boza. Bizde nasıl olsa olsun özümizni mutlaq musulman dep aytmayım, musulmanlığı içün özümizniñ güzel adlarımız bar. No, bizde. Olarnı qoymaq kerek. Ana, baba, qarbaba, dedelerin adların kerek, e, qoyma. Bizde adet var öyle. Şart degil. Men sizge vaqtımız az qaldı da, men sizge başqa bir şey aytacağım şimdi. Mına bu şeyler mende poyavlâyatsa oçün, nasıl aytayım sana, fikir, fikir. Bir qazaqnıñ qolunda bir kitap kördim, zagolovka yazılğan. Şimdi, nedir şu sözge baqsa, unutıp oturarım şimdi. Soznание, yazılğan, soznание i podsoznание, eto velikaya sila. İnsanda bazı vaqıt, bazı insanlarda öyle bir podsoznaniye, кажется, probujdaetsâ, çeşit şeyler körüne oña. Misal alayıq, mına bu telefonnı v teçeniye sekundı, dva dohodit tuda, komu zvoniş tuda, i obratno. Ne suvdan qorqa, ne yelden qorqa, ne bir furtanadan, bir şeyden qorqmay. Toçno bir vaqtında kele otvet. Kak on ana onıñ içün dlâ togo, ştobu nabirats opıta, nado çto-to načinat delat. Ştobu delat, opıt nabrat, oşibatsa nado. Bez oşibka opıta ne budet. O bir kimsağa mına bu şeyler köründi episi. Köründi v mıslâh. Mına böyle yapsañ böyle olacaq, böyle yapsañ böyle olacaq. Obrazovanno, koneçno. No er kesge berilmey bu vse ravno. Riza ağa, siz bilesiz neçün balağa qara qoyaylar mında bir noqta ya da nasıl aytılar bunı? Nazardan. Nazardan, Adı tolko nasıl onıñ? nazardan. Eto, seyças, ne deyim men sana, böyle bir insan bar edi Özbekistanda, özbek. Nu, bizde de bar edi, Qırımda da öyle adet bar edi. Bar edi. Qara. Mıtlaq qara, qara da qoya ediler. Ya da nasıl? Yanağına da sile ediler, küye deymiz biz, sajı. Yapa ediler. Ne, ne vse. Кто-то придерживался edi. Köz degen şey bar. Da. No siz bilesiz, İndiyada adamlar mında. Da, da. Siz bilesiz ne içün bizde öyle nazardan? Bizde nazardan. A, adını bilmeysiz, e? Yoq. Ne, ne? Bem deymiz biz. Ben qoyar. Qoyalar, da. Ben qoyalar. Bilesiñ, közüni bir, öyle bir insanlarda köz ol, er kesde degil o. Nazar degen şey. Nazar, eto glaza. Nazar. Arapça sözünden kele. I qaç kün mında o turiy? A skölko hoçeş. Soñ var mında balağa Boyuncaq taqa. Boyuncaq. Nazardan, тоже nazardan. Даже urbasçığına birden bir otvlekayüşiy vzglâd, otvlekayüşiy vzglâd. Balağa baqqan vaqıtta başı abı körüne közüne, otliçayetsa, ayrı körüne. Uje közde o quvet qalmay. Soñ duva Mına dua. Qoyalar, e? Menden söz, menden laf etme adam tap olsa, sutkalarnen oturmam. Sen dua dedim şe. A dua znaешь, şo takoye? Bilesiñ ne olğanını? Dua eto duşman sözü. O? Bilmem, bizde amayıl aytilar onı. Amayıl, Qurannıñ üçte bir payı. Amayıl Qurançıqlar bar ifaq. Qurannıñ, tolu Qurannıñ ne yazılğan anda, onıñ üçte, üçte bir payı amayıl. A, dua degen söz arap sözü. Bar mına bar. Alem ahad ileykum ya bani Ademe en la tebudu şeytana innehu lekum aduvvun mubin. Dua. Aduvvun mubin. Yaqın maña eki dane jurnalistki, jenşina, bir 35 yaşlarındalar, i bir dane operator oğlan kirdiler. Bir ay keçti endi. Keldiler mırza qapığa, Можно к вам зайти? Заходите. Kirdiler. Что вас интересует? Мы вот по всему Крыму, не только biz, по всему Крыму разбросали эти журналистов. Olar aytı, Вопрос вам. Нас к вам направили в этой селе, eki kişiye bardıq, vaş adres dali нам. Что волнует вас? Почему крымские татары не хотят Россию? Почему Россия не нравится крымским татарам? Bilesiñ ne dedim oğlum? Men ayttım, Ya ne skaju, ne Stalina, ne Beriyu, ne Voroşilova, ne Mikoyana, ne Molotova, bütün kremlevskiy verhuşkanı aytıp çıqtım. İse potom ne ne Brejneva, ne Gorbaçeva, nikogo ya ne govorila. И сейчас ни Путина, ни его заместителя, никого нет. Ни одного человека я не называю. Нас bizni 300 yıldan berli Kreml qorlay. Kreml. Men bir kimseniñ adını aytmayım. Men olarnen başta laf ettim. Menim ne aytsam, budete pokazıvat po televizoru ili pisat tam gde-to. Da, obязательно. 300 yıldan berli Rossiya bizni qorlay. 44-nci senesi meni anam, babam ubil Kreml. Moyo detstvo ukral Kreml. Почему я должен уважать его? Siz bilseñiz, on ukral moyo detstvo. Что я пережил, вам это никогда не узнать. В детстве моих родителей. Война началась в 41-м. Два брата на войну ушли, они погибли там, так и не вернулись. Мать, отец их не видел. Через два месяца после депортации они умерли один за другим. Парализовало их от переживания. Почему я должен уважать Россию? Вот скажите мне. İnanıyorum. Bir laf aytmadılar. Вообще bir laf. Cıyıştırdılar apparatnı, sumkalarnı, даже до свидания demediler. Çıqtı kettiler. Просто ушли молча. Потом я подумал, знаешь, bilesiñ ne? Это rolik, men aytqan laflar, bir kün çıqacaq. Vse ravno çıqacaq bir kün. Mına bu yıqılsın, bu rolik meydanğa çıqacaq bir kün. Riza ağa, siz devam etiñiz, aytıñız, siz balanıñ aqqında başladıñız aytma. Dua qaçan yapaylar balağa? Bu adın qoyğan soñ, e? Bilesem. Adını qoymağa da baqılmay, qoymamağa da Allağa yalvarmaqnıñ bir türlü vaqtı yoq. Bu Lüboy vremâ bolsa. Men deyim, Amma aytacağım, adet nasıl edi bizde? Aytacağım, aytamız. Misal aytayıq, balağa ad qoyamız. Ofitsialno molla çağıramız. Doğrumı? Molla kele, onıñ adını qoya, Qurandan bir sure, eki sure oquy, hatim ete. Vsyo. O adet. İnsan ölgen soñ üçü ola, yedisi ola, 37-si ola, qırqı ola, 52-si ola i tak dalее. Olar episi pridumannıy çelovekom, mollalarnen. Aytayıq böyle, insan öldi. Üçüni cenaze bardı cemaat. Taziye qaytıp keldi, dağıldıq. Bir kün, eki kün oldıq. Olar, çünki bu ölgen evde, ölü çıqqan evde ne yuqu oldı, ne aşamaq oldı. Naprâjeniye takoy. Ana, eki kün bereler oğa aş, raatlanmağa. Üçünci künü üçüne baramız. Bir üç-dört kün daa olarğa raatlıq berip, yedisine baramız. A potom eto uje Deñiştirme olmağan bir 52-si bar. 52-nci gece, eto tam tselıy pridumano vsё, ponimayeşte. Mına men onıñ içün müftiyatnı da asıl adını aytmaq istemeyim. Potomu şto bir türlü kontrol qalmadı dinimizde. Bir türlü kontrol qalmadı. Dinimiz Po vsemu Krım, bütün Qırımdan içine dinimiz bizneske aylandı. Quran oquğan adam yoq, bas-bas Quran satalar. Quran oquğan adam yoq, qırqlamağa sata, Qurannıñ bir aribini yañlış aytmaq olmay. Oquman soñ nasıl etip Quran satalar? Müftiyatqa bardım eki kere. Bir kere bardım, müfti sam. Başqa yolğa aylandırdı lafnı. Turdım, efendim, dedim, siz menen siz kak müfti laf ettiñiz, dedim. Siz meni añlamaq istemediñiz, dedim. Çıqınca evel maña şu jurnalistler daje sağlıqnen qal aytmadı. Meni canıma urdı. İş edi, ortalıqnıñ vaziyetini bildirmesin, olarğa bir ne kerekmey. Bütün Qırım'ın içinde dualar episi bizneske aylandı. Bir dane molla yanına eki dane de işçi pomoşnik olarğa da aqçı bermek, aqçı bermek kerek. İşte. Nedir bu? Ana, mına, men içün bu şey, men onıñ peşinden daa yüreceğim, Alla qısmet etse. Sağ-selâmet olsam, vaqtım qalsa, Bu teklif ettim, er bir selsovetke bir dane qadiyat qoyuñız. Bir üç adamdan ibaret. Qadiyat eto sudebnıy organ, religioznıy. Kontrolirovat nado, hvatit eto uje toptat nogami. Eto ne to, çto men aytam nogami toptat, ladno, a bizim balalar sovsem yalancı dualarğa qatnap başladı, to est o şu yalan şeylerni ögrenecekler. Men onıñ içün o balalar içün, mına bugün doğğan, yarın doğacaq balalar içün men yapqanım bu işler. Ya ne mogu eto dopuskat. Amma añlatalmayım birisine. İstemey yapmağa. Siz aytıñız, daan bu bala doğğan soñ daan ne kerek yapma, nasıl areketler? Doğğan soñ köbegi kesile, birinciden. Köbek kesile. Oni je svâzanı tam ananen. Birincisi bu. Başqa, ebet, ananı abramaq kerek, yuvmaq, temizlemek, degen kibi. Bala doğğan soñ niçün osobenno tam bir şey keregi yoq. Aytam da, mana bir üç künden ya bir aftadan özüñizge baqıp şey, vaziyetiñizge. Balanıñ adını qoymaq kerek. Episi boş işe ne nado? Bir şey kerekmey. O dualar, dua insannıñ fikirinde. Mına, aytayıq, primerno, qararı böyle. Men sizge içün keldim. Sizni meraqlandırğan bir güzel bir şeyler ayttım sizge. Siz buna pek razı oldıñız. Ponimayeş, da? Añlaysıñ? Onıñ içün vı razı stali, vot, şo ya men keldim sizge. Quvandıñız. İ men de çıqtım endi sağlıqlaşıp qaytam evge. Meni ozğardıñız. Men de quvandım. Bu oğlan bu şeylerge muhtac edi, men oğa añlattım, bu yolnı kösterdim. Endi men de quvandım. Mına bu savaptır, oğlum. Savap degenleri mına bunıñ içün. Quvanmaq, quvandırmaq, quvanmaq, bu savap. Qıyanetliknen bir, sizge bir özüñizge duydurmay bir qıyanetlik bir yol kösterirdim sizge. Soñ men çıqqan soñ, siz o yoldan kettiñiz, belâğa oğradıñız. Men de o aytqan qıyanetligimden biñ kere peşman ettim. Niçün yaptım bu şeyni? Bu günah. Vot günanen savapnıñ ferqı. Episi insannıñ fikirinen bağlı. Alla Teala ne dedi oğlum? Ey, insan dedi, men bu, böyle, Er-Rahman allemel Quran, halakal insane allemel beyan. Men başta dünyanı yarattım dedi, soñ insanı, seni yarattım dedi. Senden, mına bu dünyanı baq dülberligini, bu dünyada saña ne kerek? Ne qadar yaşasañ kerekligin episini mından tapacaqsıñ dedi. Amma men saña emanet etem bu dünyanı dedi. Sen bu dünyanı baqacaqsıñ, insanlar. Pahать, seyt, ubirать, vsö. Diçki bir şeylerni kesip, yañısını qoyıp, baqmaq kerek dünyanı, baq, i baqıla. Ana onıñ içün günahnen, savapnen olğanını aytam sana. Balanen başqa bir Er bir şey insan fikrinde. Yahşı tarafını işlep, yahşı yollarğa bu episi savaptır. Ne tolko seniñ özüñe, faqat özüñe degil de, seniñ bütün qorantaña savaptır. Seniñ yapqan bir iygilikleriñ bir kimsağa. İgrek? A? İgrik? İgrikleriñ nedir bu igrikleriñ? Irız, ırız deyim. Sen özüñiñ ırızıña iyilikler deyim. Nedir bu? İyilik, yahşılıq yapmaq. İyilik, yahşılıq yapmaq. Bu şeyler Siz şimdi nasıl işten, etot, nenen meraqlanasız? Nasıl Men sizde meraqlanğanım ne oquysız, ne vot, ne şimdi aqqında? Tarihlerin birinci meraqlanğanım şimdi mına bu bilgen tarihlerimi peredat. Nekomu. Nekomu. Bir Siz kimse almaz demek. varisiz Şefiqa hanımğa? Mına baq şimdi, a? Şefiqa varisiz? Variyim. Yazaysız? A, mına bu trolleybus toqtağan yerinden beri barmadım. Trolleybusda toqtağandan beri lişniy rasxod mnogo delayetsâ. Bir qaç peresadkalarnen o, şimdi pensionerler, onıñ içün öz-özüm men prosto sabır etip turam. Baracam, ebet, amma Bir. Bu sizge belki özüñiz. Uziyerden adam bar edi, rahmetli oldı. Daa bir yıl tolmadı. Oğa, o adamğa çoq bara edim, o, o vraç bıvşiy yürekten edi. Üçünci Pionerskiyde yaşay edi. Oğlu Enver çoq aqıllı adam edi. Soñ bir kün soradım ondan, Uzeir dedim, sizniñ familiyañız qaydan kelip çıqtı, nasıl familiya, ne añlata dep soradım. Bilmeyim, Riza ağa, dedi. O menden bayağı yaş. Bilmeyim, Riza ağa, şu eskiden berli bizim familiyamız böyle ki, Rumiyeva. Bilesiñ olarnı da? A. Onıñ kelini bar, Dinara. Yañı Dünya gazetinde çalışa. Körbek köyli. A? Körbek köyli. A, da. Anası Veliyevna Leniye. Soñ bir yerde Rumi familiyasını taptım. Baq ne aytayım da, men yavaştan aytırım, aytıp olurım öyle, Kör ne aşıqlar kelmiş dünyaya, Dilde yad iderim, baqsana, dilde yad erim ep şairanı. Hafuzi, Şirazi, Rumiy, Firuzi anları geçince yektir usuli, din a usuli, v obşem, devamı, Rumiy familiyası mında bar. Rumiy bu vizantiyskiy. Bu ana şu. Bilmeyim qandan, men onı, bu şeyni rast ketiririm bir Aşıq Umerniñ kitabında. Bunı o, men barıp anda oqudım bularğa. Mına dedim, Rumiy, tap qandan kele, Aşıq Umerniñ alemden keçkenine 300 yıl oldı. O da o rumiylerni o qadar maqtay ki, Znaçit, olar da o Aşıq Umerden bir 200, 300 yıl ögüne keçtiler olar. O, o familiya ondan berli kele rumiyler. Mına bu adam familiyası A siz Rumiy. özüñiz yazmaysız maqaleler gazetada? Men yazıp olamayım da. A? Yazıp olamayım, oğlum, qol. No, sizge kerek varma, gazetlerge varma. Varisiz siz? Barım. Qırım, Yañı dünya, Barım. Golos Krım. Golos Krıma. Siz anda jurnalistler var, olar yazarlar sizni. Yaqında Golos Krımağa kirip, anda Eldarnıñ Mende vot şimdi bu etnograf var, o soray, toy adetler bilseñiz kerek yazma, soñ adam ölse ne kerek yapma, onı da Onı da tüşüñiz, qısmet olsa, bir kün körüşürük, yazarıq. Siz Qırımda doğdıñız, bilisiz, kördiñiz, nasıl köyde toylar keçti, doğru? Bilesiñ, qaç tane yaşlar aslında ep Umumen qadınlar, qızlar, qaç tanesi endi menim telefonımnıñ nomerini aldılar. Maña kelecekler, ya çağıracaqlar meni. Birisi telefon etmey. Ne içün? Unuttılar. Mına biz ekimiz bu yerde laf etemiz da, benim aramızda bir pek bir qıymetli bir sözler aytılğandır belki. Episi bir yerge tüşti. Men kettim, siz başqa işiñiznen meğan bu sözler qaldı, unutıldı. Öyle yapmaq kerek ki, aytılğan bir şey yazılmaq kerek, qabul etilmek kerek. Mına onıñ içün KİPUda ayttım men o tarihçilerge. Mına deyim, toplaşın bir sekiz-on dane tarihçiler. Bir diskussiya munasebet böyle bir keçireyik. Eger lâyıq körseñiz, meni de çağırıñız. Bu şeylerni yazıp, bir vesiqa, dokument, arhivge qoyuñız. Soñ yarın bizim doğğan balalarımız 30 yaşlarına kelgende alıp andan, mına, bizge ecdatlarımız qaldırdı bunı desinler. Ne qaldırayatırmız ecdatları? Ne? Ne bar? A bu yalanlarnımı? Türkü yırlaymız, bir kimse bir vaqıtta bir türkü çıqarır. O qadar güzel türkü, sözleri olsun, ritm, rifm ep taraftan alğanda o qadar güzel, a bular onı bozıp başqa türlendireler. Ne aqqı bar? Ne aqqı bar o bir kimseniñ çıqarğan türküsini bozmağa? Bir sözüni deñiştirmey olmay. Noğayca yırladımı, tatca yırladımı, qatiyen. Nasıl o adam yazdı, onday da çıqarmaq kerek. Onday da qaldırmaq kerek. Şimdi yañı yaşlar başladılar çıqarmağa, bir taqım muzıkanlar, bir taqım türküler. Umumen tatar duyğusı yoq. Yoqtır, tatar duyğusı yoq, bala. Mına bu şeyler menim eñ büyük hasetim bu. Yazıldım bir şey, oğa ciddiy baqmaq kerek, yanaşmaq kerek. Onı mıtlaqa yazıp arhivge qoymaq kerek. A siz bala olğanda, köyde yaşağanda var edi bu milliylik, tatarlıq köyde? Ya da Aqmescitten radio bar edi, ya da nasıl siz duyardıñız? Ya da ana-babadan, qomşulardan bu milliylik? Umumen aytqanda, umumen aytqanda, Что-то было, но. Qandan duyardıñız bunı? Amma, amma duyğu bar edi. Balaban stremleniye yoq edi, onıñ içün bizler bir şey bilmey qaldıq şimdi. Ya da mektepte, ya da handa, nu, birinciden, ebet, evden ana-baba berdi sizge terbiye, soñ. Baq mında, şimdi baq, ana-baba dedim. Böyle pamyat, böyle es deymiz da, oçün redko. Üç yaşından bilip başlağan. Onıñ içün pek siyrek olğanı içün aytqanım, aytam, o bir siyrek evlerde öyle bir bala çıqtı. Olar biraz o qadar bir istidat bar bir insanda, o istidatlı insannıñ dostu olmay. Sen nasıl baqasıñ bu sözge? Dost olmay. Aqıllı insannıñ dostu olmay. Pek az ola. Olsa bir dane, eki dane dostu ola. Osnovnom pahılcılar episi. Ha, o bile, men bilmeyim, şo li. Ha. Mına böyle printsip. Qanday edi, er kes mına özüniñ canınen, vucudınen yapışsa eken bir şeyge, saqlama tırışsa eken, saqlanmay. Mına bu, kene aqlıma tüşe mına bu bayraq. Quranda bar. Vessema'a rafa'aha ve vada'al mizan, allâ tatğav fil mizan, ve aqimul vezne bil qıst ve lâ tuhsirul mizan. Alla Teala qoydı teraze dünyanı yaratqanda. Bütün insannıñ alğan nefesin davleniyesi, ne qadar nefes kire, ölçene. Yüregiñ işlegeni ölçene. Özüniñ çekiñ ölçene, er bir şey kilonen, davleniyenen, litrnen, er bir şey ölçene. Onıñ içün Alla Teala teraze qoydı. Mizan deyler oña. Ya bu şeylerni aytıp inandır baqayım. Birisi öyle dey, birisi böyle dey. Bu qadar aytıp oturır. Mına Qurandan alınğan bu şey yazıñız, bu ükümetke qarışmay. Bizim halqımıznı temiz yürekli, temiz göñülli olğanını añlata bu. İli hatta musulmanlıqnı ne qadar temiz olğanını añlatqan şey bu mizan mına. Üstündeki bu mizan. Daa tünü, bugün saba Quran oquğan vaqıtta rastkeldi mizan sözü. Mizan nedir? Mizan, terazi. Prokuratura qazaqlarnıñ, ruslarnıñ da qapısınıñ üstünde terazi tura. Pravilno? Terazi tura. Bundan aldılar. Amma bizge aytmadılar. Musulmanlarğa aytmadılar. Olar onı qaydan aldı terazini? Vse vзвешивается. Olar qoydılar, vot этот, ne deyler oğa, taban deyik mi? Terazi qoydılar. A bizde yoqtır. Aytsañ da inanmaylar, Quranda bar deseñ inanmaylar. A, o Quranğa başqa şey içün yazılğandır o. Kak eto? Mizan Közüm kökke dikilgende, közümniñ nuru tükendikte, bedenden yar can çekilgeke, bize iman yoldaş et. Bizim imanımıznı, inanğanımıznı Allahqa, onı bizge yoldaş et. Vot, er bir şey imannen mına bu terazide, mizanda. O qadar añlatıp oturasıñ, bir kimse kelmey. Müfti bilmey onıñ ne olğanını. Özleri Quran oquylar. Oqusay daa. Yanında bar daa neme, medrese oquğan balalar barlar yanında. Amma prosto Quran oquylar, i vsyo. A emiyet bermek, toqta, bu yerde ne yaza? Diqqat bermek yoqtır. Onıñ içün de bilmeyler. Men doğrusını aytam, bilmeyler ne olğanını. Özleri oquy. Oqup ketken vaqıtta o maşinanı oquy keteler. Bir emiyet bermek, toqta, bu mizan nedir bu? Toqtalmaq kerek, almaq kerek onı. Mına böyle diqqatlıq yoqtır oğlum. Men onı aytam, pek qıyın. Onıñ içün öyle qararğa keldim, anda müftiyatta ayttım, er bir selsovetke bir dane qadiyat qoymaq kerek, köyün mollaların özüñiz kontrolirovat etmeysiñiz, köyün mollalarını iç olmağan bu qadiyat teşkermege, kontrolirovat etmege olarnıñ aqqı olsun. Men bardım, Ey, qardaş, nedir sen oquğanıñ? Ya sen kimsiñ? Meni müftiyatta maña bu şey berildi, maña işandılar bu şeylerni. Men bularnı baqmasam, men ne içün aldım bu işni boynuma? Men baqmaq kerekim. A meni ortalıqtan çıqıp, ne içün böyle şey yapasıñ desem, Tı kto takoy der maña. Efendim, bunıñ soñu yoq. Soñ, etot, qartlar anda varmı siziñ tarafta? Hatırlaysız? Qartlar bar, bir barğan edik. Seyitmemet qarbaba bar edi, molla o. O adam rahmetli oldı. Rahmetli, Allah rahmet eylesin. A, Seyitmemet yoq, Seyitmemet, bu Qurtmemet bar edi bir de, 90 yaşında, 92 yaşında. A, Qurtmemet, e. A, o öldi ğarip. Allah rahmetli olsun. Apayı da sağ, qızınıñ evinde yaşay. Bar öyle bir eki qart ama, no, episi, bilesiñ, episi, do samogo pereval ne keçip, men bütün mollalarnı bilem. Olar da meni yahşı bileler. Olarnıñ duasına men barıp qalsam, men barmayman duağa, çoq barmayman men. Olarnıñ yalanına men Allahqa qol açıp, amin dep olamayım. Bu doğru ayta dep olamayım. Amin demek, doğru demek. Poçemu ya ego dolžno podderjivati, özüme günah almağa? Onıñ içün men dualarğa barmayım. Menim özüm adamlarım bar. Men az edi, men çağırğan adamlarımız bar meni. Qaysınıñ bir duasına barıp qalsam, ayaq üstüne turıp meni qarşılaylar. Bileler. Men kirsem, olar yañılıp başlay. Şaşmalağandan. Nu, ya sen mollasıñ da, sen çalışmaq kereksiñ, Quran ne olğanını bilmek kereksiñ, halqqa añlatmaq kereksiñ. Cenazeye baramız, bir saattan ziyade cenazeni yuvalar. Cemaat beş adam anda, on adam mında, üç adam mında, darma-dağın. Yüz dane, 200 dane, 500 dane adam kele. Ya sen mollasıñ, ey, cemaat, toplanıñız bir yerge biraz. Yaqınlañız, toplanıñız, bir-eki laf olacaq. Ya çıq bu cemaatnıñ ögüne de ayt da bir şeyler. Yoq. O çoq molla otura kenarda, bekley cenaze yuvulıp bitse, bu cenazesini qılacaq. Mevtanı yuvıp bitirseler, o cenazesini qılacaq. Ya nasıl qılğanını da bilem özü. Bütün, tolko para qazanma barlı dualarğa. Bilgen bir kimsede bir şey yoq. A men o işni yapalmayım. Yapalmayım ağam. Ne, ne desem de, de, elhamdülillah, men turayım ağam. Ayda, çoq sağ oluñız, Riza ağa. Tolkun bir şey de Bir- añladım, bir Bir laf el olmaz.